हेलो अम्मी जान, कैसी हैं आप? अच्छा, मैं ये कह रहा था कि अगर आप दोपहर में बिजी नहीं हैं तो क्या हम लंच साथ कर सकते हैं? ठीक है, ठीक है, शुक्रिया। Kızlar şok şok şok. Murat'la İzmir'e gidiyormuşuz. Yok artık. Öyle değil. Fuar için. Yani iş için. Ama bugün bana o kadar tatlıydı ki bir görseydiniz. Böyle kafamı tuttu, yüzüme güldü. Ay rüya gibiydi. Allah'ım inşallah uyanmam. Sen bayağı yokuş aşağı boş vitesle salmışsın kız kendine. İnsan aşık olunca rengine sığamaz, taşar. Sal arkadaşım sen sal. Taştığı gibi de duvara çarpar. Aa niye çarpılmış canım? Bir kere Murat öyle bir çocuğa kesinlikle benzemiyor. Aslı, sen bir kere gördüğün adama nasıl karakter analizi yapabiliyorsun acaba? Benim hislerim kuvvetli. Sorun o ya zaten. Aklını fazla devre dışı bırakıyorsun. Kızı da yoldan çıkaracaksın. Neyse kızlar siz şimdi beni boş verin de. İpek araba işi ne oldu? Bir gelişme var mı? Var. Kızıma görücü çıktı. İpek. Ne ya, sevinmediniz mi? Olaylara olumlu yönünden bakmaya çalışıyorum. Der. Olmadı galiba, beceremedim. Of. İtiraf ediyorum, çok mutsuzum. Ya kuzum acele etmesen biraz daha mı düşünsen acaba? Satmasan İpek. Belki de ailene hayır deme zamanın gelmiştir. Bu son olacak arkadaşlar. Gerçekten son olacak.